Mising lutadar do no édémpé. Mising lutadar dém ngo lupo sumo gídai. No ino bidang ko moto ko ba. Édém bulum ko mane lodém amén lubo lubo la no. Hello guys, ngo Hari Bira sopé jongka nolu kumríksudung, silo ngo prank call ko mopom na madung, séko moi nolu thumbnail do kanggela gange dubopé, odokké ajongka bojeko lumana dumapé video sém start líklabo. The person you have called is speaking to someone else. You can wait or call again later. This call is now being recorded. Hello. Hello. Jonai ro sister né P sister né émna mure pra. Oh? Jonai ro sister né P sister né émna mure pra. क्या बोला तूने? Ma. Séko? Jonai roaster bena. Oh, édémpé. Mane nokké oino video moko katomane. Mobika na lang malo ektang ko. Mobika na. Émpé no Mising lutadar do no édémpé lupénam dém baru méram sutomane. Mising lutadar do édémpé lupénam mane kap okkom ton ngo. Mane nokké aru oino video. Aima pé luto. Aima pé luto Mising lutadar dém. No video oino moko katomane. No Mising lutadar dém aima pé luto. Okkom no? Okkom no luto nong kinyen ngo kinna. No kidnap kan no aima pé luto no kan. Are bro bondi tak tinggela pak call lang kasi to kiman. Kinna mulo. Okko? Bondi tak tinggel call lang dimag dé komjur kasi to kiman kinna mulo. Ngok dimag sé komjuri dune. Nokké komi dune ngokké sé. Nokké direct pun lagi no Mising lutadar dém aima pé lupénam kama kap lutonam to nom kinnam to mulo. No kinmane ngo kam lutone kuma. Édém tadune no kingel kapila édémpé lutonam na. Kingel okkom na luton, dui jeneka koise kothatu ngo eneka reply disu. Édémpé. Katikan learning kan kane mane bum aiman word ko use ton man. Use mana, té édém arpé mob lagi mane na marang. Are, ami to birong bum aiman word ko use ma, dui kap lutak ji, jeneke views legang édém bulum to bonaiyo, omnam na ajjo ko, apni mane YouTuber learning kana, ngolukom mane taggu to mampile mane, édém gom reply o takku bum ngo, édém aiman word ko use mane. Bos dui agom dém ngo lula dos takku édém to, édém to bonai tom. Ma, édém na, bé upang ngom ludung kuda édémpé mopénam ma édém na. Édémpé lupénam ma, Mising ayu. Ngo Mising lutadar dém lupo sumo kute, lupo sumo kute. Ha? Mising lutadar dém ngo lupo sumo kute. Bé kera duka kamana, odokké, mane bé édémpé ngo mai. Number dém bikito, number dém bikito, number. Number dém bibiya na nom ngo baru, odokké bé édémpé ludang, aipé dulo bé lubi sura kana ngom bé édémpé mopé lagi manggai, édémpé ngom lupé lagi. Ma, ma, bum number dém bito ben biro ngo, na conference kora nako. Ngo bum ngo luin na, kapé kapé ikan do ikan. Morning kam sina agom man na aja biro, mane. ये हो रहा है सब content के लिए। Apni content legang irak de. Mane ngokom édém kato, aigam tu tomar amna ngokom reply dém ito. Sobi content. Édé bigom ito content. No sekai ka, ami lo dungnam buari, ami lukkang amna kobor ko bito bi content ke liye. Kima Mising régam sé ijjoram ni gumo buari dungnam ngom bitul durak je guri guri édém pé gumai da bulum ngo. यही नहीं, अभी और सुनिए। Bulum content ke liye kar raha hai, to kaine legang lubidung. Émpé dukkang kobor ko bibidung. Kabodang mara. Ngokom lubidung reply bitang mara. Apa dah itu man. Kono video to mob lagi mangan. Kan, bro, no comment dém kangkita. No comment box dém. Okkom na kai? Oh? Okkom na kai? Okkom na kai ne? Ha? Okkom na kai, émpénam kam okko sin émnyi no, but amna but kat nang napan, émpé kalang. Édémpé ne? No, édém okkom pé mostang baru. Dolung actor. Dolung actor. Dolung actor. Benned actor émpé karang. Oh? Tani dém kaikom sé benned actor émpé karang. Nok ali dé sé nante sagoli denna sagoli émpa tadda. Ngo ali sé. Ngo poto number ayo atro luk mas poto. Ma, tani sé na, sékoi agom kinma kintu ngo uya etung kolo uyang gelu, agom ludu ném pas ngo taddak dé. Édémpé. No rokka baru sékom komplain tang lukuto. Édém nom lubibo ko dorkar. Édémpé. Kapé lékilo. Édémpé mane ma. No kowa ino bidang ngo moto ko dé bidang ko maka gela. Kapila? Édém bidang ngo moto ko kapila? No ino bidang ngo moto ko kowa. Édém bulum ko mane lo dé mamen lugo lugo la no. Édémpé aru ne édém poi baru din na solidan pa no maru. Buron lugap. Buron lugap. Kintu buro dé angu video ko mokku pana comedy video iye guna buro lugap to. No dolu okolo ne? Oh. No dolu okolo ne? Ngok dolu Jonai, Durku Jelom. No dingmang onam pagom na ludak je. Dingmang, dingmang buro. Over acting करता है साला, ओवर एक्टिंग की औलाद। तेरे को बराबर होता नहीं क्या बोलने को? चले, एक काम कर, 200 रुपया दे और 50 रुपया काट ओवर एक्टिंग के वजह से। हैं? Buro kap lupai ré kumam. No kap bidung édémpé ngo lulat tu bidu kupuda. Buro mane émpé na buro luman dé luman ko aro dé aro ko ai. Buro Mising so émpé lutang malang ai. Bonai né kiri dé G5 dok légang bonai né kiri édémpé confuse mo bonai yo al bal pé mi, views légang bonai yo na lutang mal. Ma, édémo mabo nano, ino hino rokka, édémpé mane aima aima lubirak jo rokka. Aima aima sékom lubitang. Édik duni permission lanam baje alang okke ngok video ré kinnang bro. Kowa takko tapi nano, mane no hadharon cover video mone kiri dé hino édémpé mobom yo mulo. Hadharon cover video mone kiri dé édémpé mobom yo, kam mobom nai. Guri guri lesari sogi mobom nai. Correct. No, mane cover video mone kiri dé sin édémpé lubom tomulo, aima aima lubom tomulo, akon dé lubom tomulo, ka bunno ji nama ngolu misaram kiri salukuto. Kam nogo beguna, kam nogo beguna ron video bonai dango. YouTube master ka patadak dé. Enji, ango bindang ni na be ko ji. Kintu ngo upang na tatgap dugune dé. Be ko ji ngo kindak kintu lulen bo mana. Sékom lukuto. Rostaring na. Sékom lukuto. Oh. Sékom lukuto. Sound volume kom kangku gakku gim nanda. Video kuma de no. Bro, lo, durkle sol dong. Pora ra, lula mana agom do lusul mu. Prank star lagi na, ampun nilat tu na me. Aku. Oino video mukon tunga, oino bakam sa glen kama. Oh. Oino video mukon tunga, oino bakam da glen kama. Bostu de prank star laki bai roaster kuri mane eneka video bonai, permission lama video bonai ne kuri de mane, ki bole, yachen sikat pena bole. Acha de. Bro, takko permission. Édém atu bona, orokké bumhina yo, okkoi pomna dung, bala do, api ela, okkoi pongkana. Tani sé mokal kapong kubo lupo sukuma nama hikang kubo, okkoi pong kubo na, nom mokal kapong na, mokal kapong kubo, napa to inu ko lupo to inu tu dare ka. Bostu dé bro, ampana, ngo mail dung no prank call idu, ma, upa ong kindung guna. Bostu dé bi, laki bai ma, rup dulai pai, bi, luto tu ngolum, bro. Bro. Hai, janai bro. Hai. Lucky bhai ké number do mari langkai. Bum sin ngo sim prank call koi ke yebu dong mixik demo po. Odokké ajjo:ko sé video saigbo, odokké sé video sé success je émna modon success to mane mo prothom bar prank call mutung odokké kapé ikason kinma odokké ajjo:ko video sé kapé kamu like na share na comment na odokké channel som na anu garam subscribe bana ajjo:ko sé mitpan sé odokké ajjo:ko lekon video sé lusrong ko silo video sé bye bye.